Ar thugta faoi deara go bhfuil na laethanta ag éirí níos giorra le cúpla seachtain anuas, agus go mbíonn sé d'oracha níos luaithe sa tráthnóna anois. Táim cinnte gur chuala tú go bhfuil na cloig ag Athrú ag an deara seachtaine. Ach an bhfuil is agat cé an fá? Athrítear na cloig dhá bhabhta sa bhliain, sena rach agus san uair. An cuin cheap a thábhtaíodh thiar an Athrú seo ná chun níos mó solas a thuairtúing. Sena rach téan an clog uair a chloig chun cín ionas go mbeidh níos mó solas a gcuing sa tráthnóna. Ag an trás obliana, téan an clog siar uair a chloig ionas go mbeidh níos mó solas a gcuing ar maidin, agus na laethanta ag éirí níos giorra i dtreo an thiarraigh. Tá an nós seo ann ón 1960. Thosaigh sé le linn an chéad a chogaigh ghaonda nuair bhíothas ag éirí cúpla thábháil. Scap an smaoineamh timpeall na Heorpa ar fad agus tá mead ag Athrú na gClog ó shin. Bhol Parliament na Heorpa fáil réig leis an nós cúpla bliain ó shin, agus thacaigh formhór bhainte na Heorpa leis an mola. Ach ní dhearnadh fós é ar cúpla cúis. Seans go bléifh ar arís é sa Parliament amach ansa. Muítear go mbíonn daltaí scoile níos sábháilte ag dul ar scolar maidin mar gheall ar an Athrú, mar bíonn sé níos gile ar maidin i rith an thiarraigh. Chomh maith le sin, bíonn uair chloig sa bhreis sa leaba againn, agus ní tolam go mbeadh phoibigh aonair le sin. Beidh na clog a dul siar uair chloig ag dó a chlog maidin de dhomhnaigh. Denann ar na hán agus fearas electrónacha an t-Athrú go thua oibríoch, ach ní anann na gnáthchlog agus aeródóirí. Mar sin, bhí cinnte go n-athróidh tú haonaíodh ar aitíos go mbeadh tríbhlóid agat maidin de dhomhnaigh.